Berikan kemuliaan kepada Tuhan. Mari kita bersatu hati. Dat we een eenheid Mari zijn in kita ons datang hart. ke baitnya Laten we komen in zijn dengan huis hati yang bersyukur. met een dankbaar hart. Saudara-saudara siap? Zijn jullie klaar Mari kita daarvoor? katakan haleluya. Laten we samen zeggen halleluja. Halleluja. Datanglah ke baitnya dengan hati bersyukur ke dalam pelatarannya. Dengan hati bersyukur rasakan dan lihatlah betapa baiknya Tuhan bagi yang berlindung padanya. Akan bersorak-sorai, akan bersorak-sorai. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Dia baik, bahwasanya selamanya kasih setianya. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Dia baik, bahwasanya selamanya kasih setianya. Haleluya, katakan satu kali lagi. Datanglah ke baitnya dengan hati bersyukur ke dalam pelatarannya. Dengan hati bersyukur rasakan dan lihatlah betapa baiknya Tuhan bagi yang berlindung padanya. Akan bersorak-sorai, akan bersorak-sorai. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Dia baik, bahwasanya selamanya kasih setianya. Bersyukurlah, bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Dia baik, bahwasanya selamanya kasih setianya. Katakan satu kali lagi, bersyukurlah. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Dia baik, bahwasanya untuk selamanya kasih setianya. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Dia baik, bahwasanya untuk selamanya kasih setianya. Bahwasanya selamanya, bahwasanya selamanya, bahwasanya selamanya kasih setianya. Haleluya. Haleluya. Prijs de Heer. Kalau kita bisa bersyukur kepada Tuhan Dat we hem karena kunnen kasih danken. setianya. Voor Amin. zijn goedheid. Haleluya. Amen. Oh, Rabba Syukur. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you. Because of who you are, because of who you are, because of who yes, Lord. You are, give you glory.
Dat u onze Jehovah Jireh bent. Jehovah Nisi, Jehovah Nissi. Jehovah Shalom. Jehovah Shalom. Urabashika nama takara labasi. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Sampai hari ini, Tot di de dag tahun van vandaag. 2021, In het jaar keadaan kami 2021. baik, Wij zijn goed. bahkan sangat baik Tuhan. Zelfs heel erg goed. Keluarga kami, Onze gezinnen. anak-anak kami, Onze bahkan kinderen. pekerjaan kami yang kau Zelf- pelihara Tuhan. Onze werk die u dus zo gaat verzorgen, Heer. Tuhan telah memilih kami. U heeft ons gekozen, Tuhan Heer. telah memberkati kami. U heeft ons gezegend, Heer. Kami layak untuk memuji dan memuliakan namamu We Tuhan. kunnen u alleen maar loven en prijzen, Heer. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Untuk pagi hari ini Tuhan. Voor deze ochtend. Kami tidak akan pernah lupa Wij zullen nooit akan vergeten. kebaikan-Mu. Voor uw goedheid. Akan kebaikan Yesus Kristus Tuhan. Ook de goedheid van onze Yang telah Jezus memberikan Christus. keselamatan kepada kami. Die ons gered heeft. Dan pagi hari ini Tuhan. En vanochtend, Heer. Kami ingin memasuki Zullen we dus perjamuan ingaan. kudus. Avondmaal. Kami tahu Wij weten bahwa Engkau ada di tempat ini. dat u hier in ons midden Ada bent. di ruangan tamu anak-anak-Mu Tuhan. En in alle woonkamer van Yang alle kinderen bent. menanti-nantikan Engkau terus. Die op u zijn aan het wachten, Yang Heer. merindukan Engkau terus. Die naar u verlangen, Heer. Tetap bersama Engkau Bapa. Om samen met u te Karena zijn. itu Bapa, Daarom, Heer, kami tahu wij weten. kalau puji syukur hanya bagimu. Alle lof en eer, alles is het voor u. Tuhan Yesus, terima kasih. Dank u wel, Jezus. Apa yang telah Kau perbuat di dalam kehidupan kami. Dat wat u in ons leven heeft gemaakt. Sehingga keadaan kami sampai sekarang Dat baik. ons toestand tot nu toe goed is. Bahkan semakin hari semakin Kau kuduskan kami Tuhan. Zelfs iedere dag gaat u ons heiligen. Karena Heer. firman-Mu. Door uw woord. Karena firman-Mu yang kudus Bapa. Want uw woord is heilig, Heer. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Terima kasih Yesusku. Dank u wel, Jezus. Mari saudara-saudara, Laten we, broeders en kita zusters, siapkan hati kita laten we ons hart klaarmaken untuk melakukan perjamuan kudus. voor het avondmaal. Kita percaya Wij geloven bahwa ada kuasa, dat er een kracht is. ada kesembuhan, Er is een genezing. ada damai sejahtera, Er is vrede. bahkan ada sukacita. Zelfs blijdschap is erin. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Heer. Glory, glory, haleluya. Sebelum kita melakukan perjamuan kudus, Voordat we met de avondmaal gaan beginnen, mari kita naikkan pujian ini. laten we nog één lied gaan zingen. Yesus Tuhan penolong hidupku, Kau tuntun jalanku di jalan-Mu, Kau pimpin langkahku melakukan kehendak-Mu. Yesus Tuhan, Yesus Tuhan penolong hidupku, Kau tuntun jalanku di jalan-Mu, Kau pimpin langkahku melakukan kehendak-Mu.
Mari kita angkat tinggi-tinggi di hadapan Tuhan Laten yang we telah disediakan. brood hoog opheffen voor de Heer. Firman Tuhan 1 Korintus 11 ayat 23. Het woord van de Heer in 1 Korintiërs 11 vers 23. Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu, Wat ik u hierover al eerder heb verteld, telah aku terima dari Tuhan, heb ik van de Heer ontvangen. yaitu bahwa Tuhan Yesus Dus in de nacht dat de Heere Jezus, pada malam waktu ia diserahkan, toen hij werd verraden, mengambil roti, nam hij het brood, dan sesudah itu mengucap syukur atasnya. dankte God erover en zei, Ia memecah-mecahkan dan berkata, hij brak het en zei, inilah tubuhku dit is mijn yang lichaam, diserahkan bagi kamu. dat ik voor u geef. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Eet het geregeld als een herinnering aan mij. Mari kita makan di dalam nama Tuhan Yesus Kristus Laten we het eten in de naam van Jezus dengan penuh Christus, sukacita. met blijdschap. Dalam nama Tuhan Yesus. Demikian juga ia mengambil cawan Na het eten nam hij ook de beker sesudah makan, lalu ia berkata, en zei, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimateraikan oleh darahku. deze beker is het nieuwe verbond dat wordt bekrachtigd met mijn bloed. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku. Drink die geregeld als een herinnering aan mij. Sebelum kita meminumnya, Voordat we gaan drinken, mari kita berdoa di dalam nama Tuhan Yesus. laten we even bidden in de naam van Jezus Christus. Tuhan Yesus, Heere Jezus, kami percaya wij pada geloven, waktu kami minum dari beker ini Tuhan, als wij uit deze beker gaan drinken, seluruh darah yang ada di dalam tubuh kami, het hele bloed, in ons lichaam, dari ujung kaki van onze tenen sampai ujung kepala, naar ons hoofd, mengalir dengan sempurna. die zal dus gaan stromen, volmaakt gaan stromen. Tidak ada kata-kata sumbatan. Er is helemaal geen belemmering ertussen. Bahkan organ yang ada di dalam tubuh kami Zelfs alle organen in ons lichaam berfungsi dengan baik. zullen goed gaan functioneren. Bahkan otak kami Zelfs onze hersenen, berpikir dengan pikiran Yesus Kristus die Tuhan. zullen dus de gedachten van Jezus Dengan hebben. kuasa darah anak domba Allah. Met de kracht van het bloed van het lam Kami meminum di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. gaan wij dus drinken in de naam van Jezus Christus. Mari kita berterima kasih kepada Tuhan. Laten we God gaan danken. Ora basika nama takara ya. Siana maya raya la baba basika nama takara. Siana maya raya la basande. Terima kasih Tuhan Yesus. Terima kasih. Kaulah segalanya bagi kami. Terima kasih Yesus.
hati kita saudara-saudara untuk Nah. mendengarkan firman Tuhan. Laten we ons hart even klaarmaken, Heer, Karena hidup kita om naar het bergantung woord te dengan gaan Tuhan. luisteren. Want ons leven is alleen maar met de Heer. Bergantung dengan firman-Nya. Wij hangen alleen maar aan zijn Bukan woord. bergantung dengan roti saja saudara-saudara. Niet alleen maar afhankelijk zijn van brood, broeders en zusters. Tetapi dengan firman Tuhan. Amin. Maar naar Haleluya. zijn woord. Amen. Saudara-saudara, Broeders en kita zusters, sudah memasuki tahun 2021. wij zijn dus nu in het jaar 2021. Di mana di tahun 2020 dunia digoncangkan dengan virus corona. En vorig jaar in 2020 is de wereld eigenlijk in rep en roer vanwege de corona. Kita tidak bisa kemana-mana Wij kunnen nergens naartoe gaan. dan kita menanti-nantikan sekarang tahun 2021 En wij verwachten het jaar 2021 untuk perubahan yang terjadi di dalam 2021. voor alle veranderingen. Die zullen dan gebeuren in Kita 2021. mengharapkan yang terbaik. Amin. Wij hopen op het allerbeste. Amen. Tetapi Tuhan yang menentukan. Maar God beslist. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en Karena zusters. Tuhan yang menciptakan langit dan bumi ini Want God heeft dus de aarde en de hemel geschapen. dan seisinya. En alles wat Jadi kita erin harus is. bergantung dengan penciptanya. Dus wij moeten dus van hem afhankelijk zijn. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en Ada zusters. amin, saudara-saudara. Is er amin, broeders en Respon zusters? saudara-saudara, amin. Amin, Ya. broeders en Walaupun zusters. saudara-saudara ada di rumah, Ondanks dat jullie thuis zijn, apakah itu ada di Jogja waar het ook is in atau di Jogja Solo of in Solo. atau dimanapun saudara-saudara En waar berada, jullie ook zijn, katakan amin. moeten jullie amen zeggen. Karena hidup kita bergantung dengan firman Tuhan. Want ons leven is afhankelijk Amen, van zijn woord. saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Kita harus masuk di dalam firman-Nya. Wij moeten dus in zijn woord Kita ingaan. harus sungguh-sungguh percaya, Wij moeten erin geloven. bahkan bergantung saudara-saudara. Wij moeten dus afhankelijk zijn. Arti kata bergantung supaya kita jangan jatuh. Amin. Afhankelijk zijn betekent dus dat je dus niet in de zonde valt. Amin. Amin. Haleluya. Halleluja. Nah, saudara-saudara, Broeders en zusters, Yesaya 41 ayat 10 in Jesaja 41 vers 10 dikatakan begini. wordt zo gezegd. Janganlah takut, Wees niet bang, sebab aku menyertai engkau. want ik ben met u. Janganlah bimbang, Kijk niet angstig om u heen, sebab aku ini Allahmu. want ik ben uw God. Aku akan meneguhkan, Ik zal u kracht geven bahkan aku akan menolong engkau. en u helpen. Aku akan memegang engkau dengan tangan kananku Ik zal u overeind houden met mijn yang membawa heerlijke rechter, kemenangan. die overwinning zal geven. Pertama dikatakan janganlah takut. Het eerste wordt gezegd, niet bang zijn. Saudara-saudara, Broeders en kalau zusters, kata takut saudara-saudara, het woord bang, broeders en zusters. berarti ngeri ya saudara-saudara. Dus dat is angstig, broeders en Waktu zusters. saya merenungkan firman ini, Toen ik over dit woord ging overpeinzen, saya diingatkan werd ik dus eraan waktu herinnerd. saya umur 12 kira-kira. Toen ik ongeveer 12 jaar oud was, Jadi saya mau bermain dengan teman saya. ik wou met mijn vriend gaan spelen. Jadi kalau saya mau ke teman saya, Dus als ik naar mijn vriend naartoe wil gaan, itu rumahnya saudara-saudara zijn huis, seperti komplek. dat is in een Jadi complex. kalau kita ini jalanan misalnya ya, Dat is dus een weg. nah jalanan kalau mau masuk rumah tuh Dus als je dus naar zijn huis toe kita wil masuk gaan, gang mesti jalan lewat rumah satu, rumah kedua, rumah ketiga, rumah keempat sampai rumah kelima itu paling belakang rumahnya dia. moeten we langs een pad gaan en dat is langs het huis nummer 1, 2, 3, 4. En in het huis nummer 5, daar woont hij. Nah kalau saya melewati rumah itu kira-kira ada tembok di sini. En ongeveer daar in het midden is er dus een muur. Jadi saya harus melewati rumah-rumah. Dus ik moet langs alle huizen Nah gaan. di rumah yang ketiga In het huis nummer ada 3 seekor anjing. is er een hond. Galak sekali saudara-saudara. Die is heel erg aan het blaffen. Karena saya pernah digigit anjing, Want ik ben ooit door een hond saya takut gebeten. sekali sama anjing. Ik ben heel erg bang voor Jadi honden. setiap kali saya mau ke rumah teman saya, Dus iedere keer als ik naar mijn vriend toe itu wil hati gaan, rasa duga-duga ben ik zo bang takut ketemu anjing yang galak ini. dat ik dus die hond gaat ontmoeten. Jadi waktu kalau sama teman-teman saya mau ke rumah teman saya yang rumahnya di belakang Dus als ik sekali, met mijn andere vriendin naar deze vriend naartoe wil gaan,
Teman-teman saya jalan santai-santai aja. Die gingen gewoon rustig lopen. Anjingnya nggak ngegonggong, saudara-saudara. De hond gaat niet blaffen. Tetapi begitu dia ngeliat saya, dia ngegonggong, saudara-saudara. Maar zodra hij mij ziet, gaat hij blaffen. Lari kita di Uber. Dus als ik hard ga lopen, word ik achtervolgd. Jadi satu yang saya pikir. Toen dacht ik aan Karena één dia ding. pernah ngegigit saya, saudara-saudara. Omdat hij natuurlijk 1 keer mij Saya heeft cuma gebeten. bilang, kalau lu datang gua tinju. Als je komt, zal ik je dus gaan slaan. Tiap kali saya mempunyai rasa mau berani ya. Iedere keer heb ik een gevoel om eigenlijk een beetje te durven. Tapi tiba-tiba takut lagi, saudara. Maar plotseling word ik weer Karena angstig. udah ada roh takut di Omdat er de saya. geest van bangheid in Akhirnya mij teman-teman zit. saya sudah nyampe di rumah teman saya. Uiteindelijk, mijn andere vrienden zijn dus bij deze vriend Saya aangekomen. mundur teratur keluar. Ik ga dus achteruit Jadi saya lopen. harus lewat rumah orang lain. Ik moet dus langs andere Saya mesti mensen naik huizen gaan. genteng dulu, saudara-saudara. Moet ik eerst over het dak heen. Baru saya bisa sampai turun ke rumahnya dia. Kan ik dus pas naar zijn huis toe gaan. Saking takutnya. Omdat ik zo bang Padahal was. kalau kita naik genteng rumah orang kan bahaya, saudara-saudara. En als wij dus over het dak van iemands huis gaan lopen, is het heel erg Kalau jatuh gevaarlijk. bagaimana ya? Als je valt, Jadi saking takutnya, maar omdat ik zo saya bang tidak was, peduli itu. kan mij me niks schelen. Saya lewat genteng sampai di Ging rumah ik teman over saya. het dak heen om naar mijn huis van mijn vriend naartoe te gaan. Akhirnya saya berpikir juga saya nggak mungkin begini terus. Benar? Uiteindelijk heb ik erover nagedacht, het kan niet zo Sekali waktu saya doorgaan. datang lagi sama teman-teman, Op een dag gingen we weer er naartoe anjing gaan itu met mijn ngegonggong vrienden. saya lagi. Die hond ging weer Begitu blaffen saya di depan saya en kasih stond voor mij. klap. Bang! Heb ik de hond dus Bener, saudara, geslagen. kain, dia kabur. De hond ging weg. Sekarang dia yang kabur kalau ngeliat saya. Nu Saudara-saudara, gaat hij mij dus, als hij mij ziet, gaat hij weg. Loopt hij weg. satu gimana ya? Satu keinginan dan keberanian ya. Dat is dus eigenlijk een overwinning. Arti kata bukan kembali lagi di firman Tuhan. We gaan weer terug naar het woord. Bukan saya katakan, wah kita harus berani, kita jangan takut karena firman Tuhan. Het is niet zo dat wij dus moeten gaan durven door het woord. Terus kita semau gue, Dus niet alleen maar je eigen wil Tidak, gaan saudara. doen. Nee, tapi broeders kita en harus zusters. merenungkan ini benar-benar. Maar hierover moeten we gaan Iya. overpeinzen, over Tuhan nadenken. katakan begini, Denk eraan, God apalagi zaman zegt, 2021, vooral in het jaar yang kita 2021, dengar dat wat wij horen, tidak ada berita yang baik. zijn er allemaal slechte berichten. Pernah saudara mendengar berita yang baik sekarang? Hebben jullie nu op dit moment goede berichten gehoord? Ada wonderen. Zijn er wonderen gebeurd? Pernah mendengar? Hebben jullie nu gehoord de laatste tijd? Orang yang misalnya patah kaki terus bisa berjalan lagi. Iemand die zijn been gebroken dengar. heeft, die toen weer kan lopen. Hanya negatif. Op dit moment zijn er alleen maar negatieve berichten. Pembunuhan. Moord en moord en moord. Padahal kalau kita baca firman Tuhan, En als wij het woord gaan lezen, Tuhan menyediakan yang baik God untuk heeft kita. voor ons alleen maar het allerbeste. Benar? Apalagi kalau kita mendengar vaksin, En vooral als we over het vaccin gaan horen. ada yang apa namanya mendengar kalau divaksin nanti jadi sakit, Iemand zegt als je gevaccineerd wordt dat je ziek wordt. DNA saudara jadi berubah, Jouw DNA kan veranderen. bimbang. Je twijfelt. Di sini firman Tuhan katakan, pertama janganlah takut. Hier zegt het woord van Aku niet bang menyertai zijn. engkau. Ik ben met jullie. Janganlah bimbang. Niet angstig Sebab zijn. aku ini Allahmu. Want ik ben uw God. Satu bagaimana garansi untuk saya. Dat is een garantie voor mij. Tadi saya katakan bahwa kita hidup Zo even heb ik di gezegd dalam dat wij firman-Nya, leven. karena firman-Nya kita hidup. Wij leven in zijn woord en door zijn Dan woord waktu leven kita wij. tahu bahwa kita hidup di dalam firman, En als wij weten dat wij leven in zijn jangan woord, takut saudara-saudara. moeten jullie niet angstig Sungguh zijn. jangan takut. Niet bang zijn. Jangan bimbang. Niet angstig zijn. Tuhan berserta kita. God is met Dia ons. katakan, sebab aku ini Allahmu. Hij zegt van, want ik ben Aku uw akan God. meneguhkan. Ik zal u sterk maken. Yang ketiga nih, aku akan menolong. Ik zal jullie helpen. Aku akan memegang engkau Ik zal jullie vasthouden dengan tangan kananku met mijn rechterhand. yang membawa kemenangan. Die dus overwinning zal Bayangkan geven. saudara-saudara, kita nih dipegang tangan kita sama Tuhan. Kunnen jullie voorstellen, God pak ons hand vast. Pada waktu kita bergantung dalam firman Tuhan. Als wij in zijn woord
Amin. Als wij dus in zijn woord geloven. Siapa yang tidak takut dengan virus corona? Wie is niet bang Hah? met corona? Semua orang menjadi pada Iedereen. takut. Iedereen is angstig. Dunia, De hele wereld. dunia tahu saudara-saudara De wereld weet apa itu corona. wat corona is. Ya, tapi dunia tidak semua yang tahu siapa Yesus. Maar niet iedereen weet wie Jezus is in de Amen. wereld. Amen. Nah itu kita harus memberitakan kabar terus. Yesus ada keselamatan. En daarom moeten we dus altijd doorgeven dat onze Jezus onze redder is. Yesus adalah juru selamat kita. Want Jezus is onze redder. Yesus katakan, Jezus heeft gezegd, akulah jalan dan kebenaran ik ben de weg en de waarheid. dan kehidupan. En het Jadi leven. jangan takut. Dus niet bang zijn. Kita hidup selama-lamanya di dalam Yesus Kristus Tuhan. Wij leven voor altijd in onze Jezus Nah, Christus. orang percaya kepada Yesus Iemand die Tuhan. gelooft in Jezus adalah hamba-hamba pilihan. zijn dus eigenlijk zijn volgelingen die gekozen Saudara zijn. percaya bahwa adalah hamba-hamba Tuhan? Jullie geloven dat jullie, Hamba-hamba pilihan. dat jullie dus uitverkoren personen zijn. Saudara-saudara dipilih oleh Tuhan. Jullie zijn allemaal uitverkoren door de Heer. Bukan kita yang memilih Tuhan, Het is niet zo dat wij hem gekozen tetapi hebben, Tuhan akulah yang memilih engkau. maar God zegt dat hij ons gekozen Mari heeft. kita baca di 1 Petrus 2 ayat 9. Laten we lezen in 1 Petrus 2 vers 9. Sudah dapat saudara-saudara? Hebben jullie gevonden, 1 broeders en Petrus zusters? In 2 ayat 9. 1 Petrus 2 vers 9. Tetapi kamulah bangsa yang terpilih, Maar zo bent u niet. imamat yang rajani, U bent door God uitgekozen om Bangsa koninklijke yang priesters kudus. te zijn. Mensen die voor God zijn uitgezonderd. umat kepunyaan Allah sendiri, Mensen die voor God zijn uitgezonderd. supaya kamu memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar dari Dia, Om overal te vertellen hoe goed en groot Hij is die u geroepen heeft. yang telah memanggil kamu keluar dari kegelapan kepada terangnya yang ajaib. Amin, saudara-saudara. Die u geroepen heeft om vanuit de duisternis naar zijn heerlijkheid te gaan. Amin. Amen. Ini kita harus terus merenungkan, saudara-saudara. Dus hierover moeten we altijd maar overpeinzen. Dan katakan kepada dirimu sendiri. En zeg tegen jezelf. Supaya apa, saudara-saudara? Waarom, broeders en Supaya zusters? kita tidak bimbang. Dat wij dus niet gaan twijfelen. Supaya kita tidak takut. Zodat we niet angstig Ini worden. harus distempel di hati kita. Dit moet als een stempel in ons hart zijn. Kita adalah bangsa yang dipilih. Wij zijn dus uitgekozen Kita volk. adalah hamba-hamba yang dipilih oleh Tuhan. Wij zijn uitverkorene personen voor de Heer. Kalau waktu kita terus merenungkan Als wij hierover gaan dan kita nadenken. katakan kepada diri kita sendiri. En wij zeggen tegen onszelf. Supaya apa, saudara? Waarom, broeders en Supaya zusters? iman kita tetap teguh. Dat ons geloof standvastig is. Karena ingat, Denk eraan. tanda-tanda akhir zaman sudah ada. Dus de tekenen van het einde van de Tuhan wereld Yesus is katakan er. ini baru permulaan. Jezus zegt van dit is pas het begin. Yang kedua apa lagi? De tweede. Yang Wat is ketiga er apa dan? lagi? Wat is de derde Ini punt? baru corona. Dit is pas Mungkin yang corona. kedua Corolla. Misschien de tweede is een corona. Saya tidak tahu ya Ik saudara-saudara. weet het niet, broeders en zusters. Tidak ada yang tahu. Niemand weet het. Tapi yang kita tahu adalah Maar dat wat wij weten, firman Tuhan. het woord van de Heer. Firman yang menghidupkan kita. Het woord die ons leven geeft. Firman yang menguduskan kita. Het leven die ons heilig maakt. Firman Tuhan yang memberikan jaminan Het leven die ons eigenlijk bahwa kita standvastigheid geeft. hidup selama-lamanya dengan Dat wij- Yesus Kristus Tuhan. Dat wij eeuwig leven hebben in Amen, Jezus Christus saudara-saudara. onze Heer. Amen, broeders Dan en kita zusters. tetap hidup di dalam firman Tuhan. En wij blijven leven in zijn Halleluja. woord. Halleluja. Karena itu kita dapat menuntut janji-janji dari ayat-ayat ini untuk diri kita. En daarom kunnen we hier voor zijn woord kunnen we dus gaan Amin. beslissen dat wij dat allemaal krijgen. Amen. Kita bisa meminta terus, menuntut terus kepada Wij janji-janji. kunnen iedere keer vragen en vragen naar zijn Dan ayat beloftes. ini untuk diri kita. En dit woord is voor ons. Kenapa saya katakan begitu? Waarom zeg ik dat? Supaya kita tidak terjerat Dat wij dus niet in een valstrik oleh belanden perbuatan-perbuatan yang jahat. voor andere slechte dingen. Hati-hati saudara-saudara. Wees waakzaam, Dunia broeders en semakin zusters. hari bukan semakin baik, De wereld wordt niet beter met de tetapi dag, semakin hari semakin jahat. maar wordt alleen maar Yang jahat slechter met de lebih dag. lagi jahat.
De slechte die wordt nog slechter. Dan yang baik lebih akan baik. En de goede die wordt nog beter. Kita orang-orang yang dewasa di dalam firman Tuhan. Wij zijn dus volwassen in Pasti het kita woord. cari yang baik, amin. Wij zoeken dus Walau het mereka betere. mau memberikan berita-berita yang jahat kepada kita. Als zij dus slechte berichten aan ons willen Bahkan doorgeven, mengintimidasi kita. ons willen proberen te intimideren. Kita tahu bahwa roh yang ada di dalam kita lebih besar daripada roh yang di luar. Wij weten dat de geest die in ons is groter is dan de geest Kalau van buiten. panah-panah yang mau menuju kita, katakan kita tolak di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Alle pijlen die naar ons toegericht zijn, kunnen we dus gaan weren in de naam van Perkataan-perkataan yang Jezus jahat Christus. tolak di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Alle slechte woorden kunnen we dus gaan verweren in de naam van Jezus Karena Christus. kuasanya telah diberikan kepada kita Want zijn kracht is in ons gegeven. untuk menolak perbuatan-perbuatan jahat. Om dat allemaal te weren. Untuk menolak dosa-dosa. Om alle zonden te gaan Amin, verweren. saudara-saudara. Amin, broeders en zusters. Kita tidak perlu takut Wij hoeven niet bang te zijn. karena Allah menyertai kita. Want God is met ons. Kisah Para Rasul 18 ayat 9. In Handelingen 18 vers 9. Kisah Para Rasul 18 ayat 9. Handelingen 18 vers 9. Pada suatu malam berfirmanlah Tuhan kepada Paulus di dalam suatu penglihatan. Op een nacht zei de Heer in een visioen tegen Paulus. Jangan takut, Wees niet bang. teruslah memberitakan firman dan jangan diam. Spreek vrij uit en laat u niet het zwijgen opleggen. Amin, saudara-saudara. Amin, broeders en zusters. Apalagi zaman sekarang. Vooral nu in deze Lebih tegenwoordige gampang tijd. lagi, saudara-saudara. Het is heel makkelijk, broeders en Lewat zusters. digital. Digitaal Kirim ke Facebook dengan firman Tuhan. Bam. kunnen jullie dus naar de Facebook gaan sturen digitaal. Kita tuh lebih gampangin lagi, saudara-saudara. Het is zo makkelijk, broeders en zusters. Benar. Het is- Tetapi kadang-kadang kita malas untuk mengirim firman Tuhan. Maar soms zijn we lui om het woord door te gaan Kadang-kadang sturen. begitu banyak yang masuk firman Tuhan di WhatsApp. Maar zoveel input komt er over het WhatsApp woord itu via dibaca. WhatsApp. WhatsApp wordt Mungkin gelezen. ada orang yang sudah bosen. Misschien zijn jullie beu voor deze WhatsApps. Benar, saudara-saudara. Is het zo, broeders en Ya, zusters? karena apa? Waarom? Karena saudara percaya nggak bahwa kita nih diam di rumah, Jullie, harus di rumah, jullie weten dat wij thuis moeten blijven. nggak tahu lagi mau bikin apa. Weten we niet meer wat we moeten doen. Yang tahunya ada lima huruf. Wat wij weten zijn 5 woorden. S-A-N-T-A, 6 huruf. S-A-N-T-A-I. 6 woorden. S-T-A. 6 Letters. letters. S-A- N-T-A-I. Relax. Dus relax, ja. Banyak kan ini kita dipaksa untuk relax terus di Dus rumah. Yang lain wij santai. worden gedwongen om... Sampai santainya Relax te gaan saudara-saudara. Het is zo relaxed Nggak tahu apa yang diperbuat. dat wij niet meer weten wat wij moeten doen. Kita tahu bahwa kita pagi kerja pulang sampai di rumah mau bikin apa lagi. Wij weten dat we 's morgens vroeg naar ons werk moeten gaan en 's Mungkin kita middags bisa weten we belanja. niet meer wat we moeten doen. Misschien dat we boodschappen kunnen Habis halen. belanja, Naar masuk lagi di boodschappen. rumah. Gaan we weer naar huis. Masak, makan, Koken, eten, tidur. slapen. Sama juga begitu lagi. De Ke hele, bioskop udah nggak bisa. de hele dag zo. We kunnen niet meer naar de Jalan-jalan bioscoop. udah nggak bisa. We kunnen niet gaan wandelen. Semua kayaknya tuh diberperking saudara-saudara. Alles wordt beperkt, broeders en Eh? zusters. Akhirnya kita kesantaian. Uiteindelijk zijn we beu. Benar? Udah kegiatan tuh susah untuk di dalam kehidupan kita. Alle activiteiten wordt beperkt. Tapi Tuhan katakan, Maar God zegt, janganlah takut. niet bang Janganlah zijn. bimbang. Moet niet gaan Aku twijfelen. beserta engkau. Ik ben Bahkan met dia jullie. pegang tangan kanan kita saudara-saudara. Zelfs onze rechterhand houdt Saya hij siapa vast. yang bergantung di dalam firman Tuhan. Wie is afhankelijk van het woord? Tuhan akan memegang tangan kita. Amin. God zal zijn rechterhand Amin, vasthouden. saudara-saudara. Amen, broeders en zusters. Saya katakan satu kali lagi. Ik zeg nog een keer. Dunia tahu kata corona, virus corona.
Hele wereld weet over corona. Tetapi tidak seluruh dunia mengetahui bahwa Tuhan menyertai kita. Maar niet de hele wereld weet dat God met ons is. Bahwa Yesus beserta kita. Dat Jezus met ons is. Dan Roh Kudus terus beserta kita. En de Heilige Geest is ook door met Amin, ons. saudara-saudara. Amin, broeders en zusters. Satu kali lagi saya katakan. Nog een keer zeg ik, Seluruh dunia tidak tahu bahwa Tuhan menyertai kita. de hele wereld weet niet dat God met ons is. Tuhan Yesus beserta kita. Dat Jezus met ons Roh is. Kudus bersama-sama kita. De Heilige Geest is met Tetapi ons. bagi orang-orang yang percaya Maar voor degenen di die seluruh geloven dunia over de hele wereld, mengetahui die weten bahwa Allah menyertai kita. dat God met ons is. Dan kita tahu sekarang En wij weten ook bahwa Tuhan beserta kita. dat God met ons is. Amin, saudara-saudara. Amin, broeders en Tuhan zusters. Yesus memberkati. Jezus zegent u. Haleluya. Halleluja. Mari kita berdoa, saudara-saudara. Laten we bidden, broeders en zusters. Ora bashikana matakara yalabashi. Ora bashikana matakara yalabashi. Bapa di dalam surga, Vader in de hemel, terima kasih untuk firman-Mu. dank u wel voor uw woord. Kau selalu mengangkat kami. U gaat ons altijd Kau opheffen. selalu meneguhkan kami. U gaat ons altijd Kau selalu versterken. memelihara kami. U geeft ons altijd Bahkan Kau hoop. selalu menguatkan kami. Zelfs altijd kracht geven. Terima kasih Tuhan Dank u wel, Heer, untuk firman-Mu yang dahsyat. voor uw buitengewone woord. Untuk firman-Mu Voor uw woord yang berkuasa dalam kehidupan kami ini Tuhan. die zoveel kracht heeft in ons Kami leven. berterima kasih. Wij danken u. Kami telah mendengar Wij hebben gehoord bahwa Engkau selalu beserta kami. dat u altijd met ons Bahkan bent. tangan kananmu Zelfs uw memegang rechterhand kami houdt ons vast untuk membawa kemenangan. om overwinning te Kami geven. percaya Wij geloven. kami akan menang di dalam menghadapi kehidupan ini. Wij zullen dus in dit leven gaan overwinnen. Bersama Engkau Met u kami akan melakukan perkara-perkara besar. zullen we grote dingen gaan doen. Haleluya. Halleluja. Haleluya. Halleluja. Haleluya. Tuhan. Kiranya Engkau memberkati aku berlimpah-limpah. Dan memperluas daerahku.
dari Tuhan. Laten we de zegeningen van de Heer Karena ontvangen. begitu besar kasih Bapa Zo groot is de liefde van onze dan Heer. kasih Yesus Kristus Tuhan. En de liefde van onze Jezus Bersama Christus. kusukan Roh Kudus yang manis En de Heilige Geest telah menyertai saudara dan saya. is met u en met mij. Diberkatilah pernikahanmu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Gezegend is uw huwelijk in de naam van Jezus Christus. Diberkatilah anak-anak dan cucumu, bahkan mantumu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Gezegend zijn uw kinderen, uw kleinkinderen en uw schoonkinderen in de naam van Bahkan Jezus Christus. diberkatilah keturunan-keturunanmu. Gezegend zijn uw nakomelingen in de naam van Jezus Christus. Diberkatilah pekerjaanmu. Gezegend is uw werk. Diberkatilah usahamu. Gezegend is uw business. Diberkatilah pelayananmu. Gezegend is uw bediening. Bahkan diberkatilah studimu. Ook uw studie wordt Diberkatilah gezegend. kekuatanmu. Gezegend is uw kracht, Kesehatanmu. uw gezondheid. Bahkan keuanganmu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Zelfs uw financiën in de naam van Jezus Christus. Mari kita katakan bersama-sama. Laten we samen zeggen. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Jezus Haleluya. zegent u. Haleluya. Halleluja. Halleluja.